Харчы тиийбэт иэстэн иэскэ олоробун диэн. Тоҕо киһи маннык кыһалҕаҕа киирэн хааларый диэн. Тоҕо киһи харчытыгар тиийбэт буоларый, тоҕо иэстэн иэскэ олорор буолан хааларый диэн. Сатаан көрдөһөрү сатаабат буолан. Сатаан көрдөһөрү сатаабат тоҕо тоҕо диэн эппитим курдук манна хам тута сылдьар. Атын киһи туһугар көрдөһүөҕэ. Бэйэтин туһугар сатаан көрдөспөт. Бэйэтин туһугар көрдөһөөрү гыннаҕына манна хам тутан хаалар, бэйэтигэр көҥүллэммэт. Тоҕо тоҕо диэн киниэхэ ийэтэ көҥүллээбэтэх, бэйэтин туһугар көрдөһөрү. Чэ-чэ, ол эмиэ туохпутуй? Итини ылбатахпытына даҕаны олоруохпут ити. Оҕо тугу эрэ оҕо сылдьаҥҥын тугу эрэ баҕарбыккын, тугу эрэ ыллараары гыммыккын, онтукаҕын ийэн тирэхтээбэтэх, ийэн поддержкалаабатах, ылан биэрбэтэх буоллаҕына, оттон оччолорго мин ийэни буруйдаан диэн эппэппин, оччотооҕу кэм оннук этэ диэн. Бу маннык үөрэхтэр, билиилэр суохтара диэн. Ол иһин билиини-көрүүнү бу буор босхо тарҕата олоробун. Элбэх киһи туһаннын диэммин. Маннык билии-көрүү суох буолан, билбэт буолан, сыһыаны билбэт буолан, ийэ эмиэ биир өттүттэн үчүгэйи баҕаран була оҕотун иитэн, аһатан, таҥыннаран, тыыннаах хаалларан төһөлөөх сүүрбүттэрэ-көппүттэрэ, үлэлээбиттэрэ-хамсаабыттара буола, ол эрээри бу ис эйгэ диэни өйдөөбөт буолан, сэбиэскэй кэмҥэ биһи хаҕынааҕы кэмҥэ биһи ол кэмнээҕи ол көлүөнэ оҕолоро буоларбыт быһыытынан кут диэн оччолорго суох диэн, дууһа диэн суох, таҥара диэн суох диэннэр, айыылар диэн суох диэннэр, барыта бобуу-хааччах буолан, ол иһин кыһалҕа төрүөтэ төрдө оҕолонно сылдьар. Ол иһин ийэлэргитин буруйдаан буолбакка, кинилэр оннук гыммыттара диэн буолбакка, хомойуу диэн ис өйдөбүлэ оччотооҕу били кэмэ оннук этэ дии. Ол иһин холобура ити иэстэн иэскэ олоруу, сатаан хаччыны сатаан тиийиммэт буолуу, бэйэҕэ сатаан көҥүллэммэт буолуу. Сатаан харчыны уйбат буолуу, сатаан көҥүллэммэт буолуу, сатаан көрдөөн ылбат буолуу бу матыга бүөлэнэ сылдьар буолар.